Við skulum mæla spennuna yfir batteríin, peruna tengda og ótengda. Og þá setjum við bara mælinn á volt DC og setjum þetta bara hérna á svo skrúfur hér. Klemmum við bara svona á hérna. Og hérna mælum við 3,2 volt, svo kveikjum við á perunni 3,0. Þetta var hérna. Við peran sem hér slökkt á perunni og 3,2 þá skulum við kveikja. Þarna kveikjum við á perunni og sjáum við 3,0. Það lækkaði 0,2 volt. Það sem sagt álagið étur rafindir og þá lækka spennan á batteríum. Já, nú ætlum við að breyta sem sagt, nú var hann að mæla spennu. Nú ætlum við að breyta þessu mæli og mæla straum. Og aftengjum við prófana og setjum mælin í straumham. Það að færa þennan plokkarna, hvernig með það í 10 ampera tengið. Svona. Og nú þarf að setja hann í réttan ham sem væri þá hérna amper. Hér svona gára sjáðið og beint strik. Þetta bæði AC og DC. Hérna verið milliamper eða verið í plöggjunni hér niðri, milliamper. En við erum með það hamaströmm að við skulum vera hérna í amperánum. Og núna sem sagt hleyp, þarf að segja nú setjum við rásum í gang. Svona. Og hérna verum að mæli prófana. Og þá rjúfum við rásina. Svona. Tekinni sundur, nú kemur hann á, af, á, af og nú tengjum við, þannig að látum við rammandi að fara í gegnum mælin tengjum hérna, þessa kló hérna í, svona og hina, þá hún fer rammandi það inn, þessum við rauða inn í mælin, gegnum hann, út hann svarta og inn í rásina hér aftur kemur ljós á peruna og nú lesum við hér ströminn af mælinum 0,325 amper eða 325 milliamper Þannig að straumæling, rásin rofin, rásin rofin sundur og mælirinn tengdur á milli fyrir gegnum mælin. Svona, og svo það búir að mæla þetta, mjög mikilvægt, takið hérna plögg úr og tengið hér aftur. Það því að þið nú farið hérna að vera voltmælingu og gleymið honum hér í og farið að mæla spennu, þá sprengið öryggið í mælinum. Ok?